dueg ci nang lawan lo. Cang kéto. Oh, cang kan kuliah pidan. Dija? Di Rama Dewa. Dija? Dewa. Rama Dewa. Di Rama Dewa. Dija Rama Dewa to? Tuh, di Tanjung Bungkak. Warmadewa. Fakultas apa? Unud. Kaki ngasung ya pidan ngap. Masa? Kaki ngasung ya pang pindo ya kuliah kaki. Dija? Di Undi, Rama Dewa, apa dané kampus di Undi Warmadewa. Warmadewa. Pang pindo ya kuliah kaki. Masa? Petang né jak lemah né. Petang né? Petang né komputer. Lemah né? Di Ukum. Wih. Ya Allah. Bapak gaé ya maan di LP Kerobokan. Hebat. Hebat tuh. Petang né nyemak komputer. Semengan di Ukum. Tapi hebat. Hebat, dah dua ci dah masuk, jadi masuk besik kan berat nih. Terus sing kuliah ada itu. Apa? Medagang pulsa. Ada pedagang pulsa? Panjul. Panjul Cell tuh medagang pulsa, cang masih mana lih polisi juga nih. Apa masalahnya? Laporan aja bisa ke orang cang maling sampi. Oh, dingeh cang doh ajan ci orang maling sampi ci. Apang mau nyemak gaé boyo-boyo ki. Cang sing ada maling sampi, diinterogasi cang di polsek. Kenapa Pak Sengap sudah jadi seniman kok masih maling sampi? Saya ndak ada maling sampi, saya hanya maling talinya saja, sampinya nutup. Duh. Aduh, belok. Nih, wé dueg sajan di kampus lah nih. Masa? Predikat memuaskan. Oh, jan. Nah, kudang tiban ngalih sarjana tuh? 4 tahun, 4 tahun. Cang 10 tahun ngalih puas cang di kampus. Belok keadaan itu. Predikat memuaskan. Memuaskan kan? Puas buat di kampus, kan diwatih dosennya. Oh, bener nak munyin bapané bener. Engkén? Bapané Panjul mapesen, "Jul, bapa sing tamat, cai harus kuliah. Seleg-selegang cai kuliah, seleg kuliah sing tamat-tamat."